Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Panoramaya Çarpelî verba şima de yê. Misafirê nê bernameyê mi birêz Necla Çamlıbel, endamê Hak Para, birêz Sîdar Bingöl, endamê Partîya PSK yo, Partîya Sosyalîst a Kurdistan, û Mehmet Selim Uzun xwu ma hem pîya program virazenî, hem zî eşkeno PWK ser o qisê bikiro, endamê Partîya Welatparêzên Kurdistan o. Şima heme xêr amê, sarî şima ser amê. Belê, spas kena şima rê, şima ma nişkit amê bî mêmanê bernameyê ma. Temaşekerdeyê erjayî, no bername de ma hîrê temayan ser o qisê bikerê. Ya verîn sey her wext no bernameyê hîrin o ma na mesela ser o vindenê. Rewşa Sûrîye û Sûrîye de rewşa Kurdan, yanî Kurdistana Rojava de çi esto, çi çin yo, se beno. Û mesela, seke şima zanê, Tirkîye de verê ci Devlet Bahçeli qisey kerd, va wa DEM Partî şero Îmrali de Abdullah Ocalan zîyaret bikero. Aye ser o yo heyetî DEM Partî şî Îmrali de Abdullah Ocalan zîyaret kerd. Û cuwa pê yo semêd raya pêroye yo beyanat kerd vila, eşkera kerd. Ma naye ser o qisê bikerê. Û yew zî no demo peyîn de Partîya Welatparêzên Kurdistan, Partîya Sosyalîst a Kurdistan û Partîya Maf û Azadîyan, Hak-Par, pîya tayê xebat kerdî û kenî. Naye ser o ma qisê bikerê. Belê temaşekerdeyê erjayî, se Rojavaya Kurdistan de, yanî ca ca de binatê Artêşa Millî a Sûrîye û Hêzên Demokratîk ê Sûrîye de şer rameno. La heta nika binatê, yanî HTŞ, hukmatî Sûrîye, desthilatdarî Sûrîye û HSD de, yanî Hêzên Demokratîk Sûrîye de yew şero cîddî nibi û nê demanê peyînan ser erkanê hukm, yanî Hêzên Demokratîkê Sûrîye Mazlum Kobanî şi Şam de bi serekê HTŞ Ahmet Şara va ame pêhet, qisey kerd. Û nê rojan yew heyetî ENKS Hewler de birêz Mesut Barzanî de ame pêhet. Û reyna yew hereketa xoser ya Sûrîye, Kurdanê Sûrîye ra yew endamê na hereket Mazlum Abdî de û hem zî ENKS de amo pêhet, hem zî Amerîka û Fransa de, seg o ay Rûdaw de eşkera kerdo, Rûdaw de roportaj xwu de eşkera kerdo. Nika binatê Kurdan de rewş baş a, hemen hemen heme seyce fikirîyenî û wazenî bi yew heyeto wertaxa şirî Şam, bi hukimdaranê Şam de bi namê Kurdan a, yanî pîya qisê bikirî, yew veng ra qisê bikirî. Belê, kek Selîm, no derheq de, yanî se vanî, wazenî se vajî, ti sinî vînenî, rewş sinîn a? Seyîdxan, teşekur kena. Verê ci zî ma çend programan de no war de, yanî rewşa Sûrî û Kurdistanî Rojava de ma fikir xwu beyan kerd. Feqet no munasebeta kilm ez vacî. Yanî aya prosesa hesas û talîke, hem rîsk û hem firsat dewam kena. Çiyo en rîsk, xeta, çiyo merdim tersneno, mudaxalê Tirkîya o. Nê rocon peyenon de Artêşa Millî ya Sûrîya ke dîrek bi Tirkîya girêdayo, heta bi dîrek destek Tirkîya, Hêriş kerdî hem pirdê Qereqozax hem barajê Tişrîn, nika jî Til Abyad de wazenî yo cephe akirî. Winê seno heta Trump bêro, Tirkîya wazena taynî mewzî xwu dest finî. Û dira pey wexto ke masa ronîyê, masa ser o bazarê test pê kerde, bi en awantajon a şêro. Çiyo en xesas, en taluke na merhela da no yo. O bînî zî tu va, yanî pêra nêzdîbîyayîşî PYNK û ENSK go moral dono kurdan. Feqet hema yo netîce û konkret, yanî xwu dest nêvist kurdan. Nê dê noqtê muhîmî. Yanî se beno wa bibo, netîce de kurdî benê yo warî yew statû. Yanî federasyon ra heta mahallî îdare kurdî wazenî, tam net nîyo. Ama girêdayê dewleton pîlon o û bazarê ya û îqnakerdiş Tirkîya o. Nê zî ma vênê se beno, winê seno gur rojevê ma de na mesela dewam biko. Heme kurdî çar parçê Kurdistanî û dinya de hem bi heyecan, hem bi tirs û meraqa na proses taqîb kenî. Spas kenî. Spas weş, kek Sîdar, yanî no derheq de ti wazenî se vacî? Gerçî ma Lejla Xan verda penî ama ena zaf wext ci rê maneno. Ya ez verde xebatkaranê Çarpel Medya ra zaf spas kena. Programê de nîyanên zarava kirmanckî de, zazakî de neşir kerdo. A bîne ez Necla Xan û Kek Selîm ra silam û rêzê xo şawena. Ez umid kena ma pîya hîrmîna programê de rind temaşavananê Çarpel Medya ra çî kenîme, pêşkeş bikerî, he? Ya, pêşkeş kurmancî yo ama. Ya, pêşkeş kenîme. Tabî, yanî çî amo orte. Yanî, hanê vanê ya 100 serre de rê firsatî yenê. Mesela Kurdistana Başûrî de, yanî 100 serre herb dewam kerd, netîce ame, 2004 de rejîmê Saddam şî, aye ra tepîya firsendekî pîl ame orte. Bi saya Amerîka, ez aye vacî, saya Amerîkayê de anayasa virazîye, sîstemê de federalî ame orte û kurdî bî wayîrê statuyê xo. Nika mesela ama dewleta dagirker, dewleta Sûrîye, rejîmê, yanî 57 serre ser o dîktatorîya Hafiz Esad, yanî ê Basîyan ferq nêkeno. Ha Basîyê Iraqî, ha Basîyê Sûrîye ferq nêkeno. Yanî zaten bîr û bawerîya vanan jî eynî çî bî. O jî şî, nika firsendê de zern amo orte. Mesele nî firsentî de ma kirdî çi gênîme? Tabî aslında eger ti mi ra pers kê, firsend wextê DAIŞî de ame orte. Mesela nî dewletê navnetewî kî alîkarîya yardimê kurdan kenê, nînan wextê DAIŞî de jî alîkarîya kirdan kerd. Eger înan ra nêbîyêne, rastî belkî Rojava ewro çinî bî yanî. Yanî tirkan be xo vatêne, yanî dewleta tirkan vatêne, yanî ma jû roje de çî kenê. Mesela îta çî yeno bîra mi, Kek Selîm belkî rind zano, Turan Güneş bî, wezîrê derwayê, wezîrê karanê zerrî bi. Nê, nê, Turan Güneş wezîrê derwayê bî. Mumkun o. Eya. O kabîna Ecevîtî de aynen nîya va. Va eger Îngiltere, Fransa, Amerîka îcaze bido, mesela kurdan jû roj a. Rastî nika zaf firsendê de delal amo orte, ama nî firsendî ma çiqas payenê, mesele awa. Belê. Mesela, yanî çend serrî yo wazenê Rojava de kurdan biyarê pêser, maalesef mixabin nênê pêser. Na tengasîya ma wa, kemasîya ma wa. No, yanî, ya mesela çend rojî naye ra ver, yanî Fransîyan va ma êdî qefelîyayîme ya, ma êdî merdîme ya, nî kirdî nênê pêser. Nika, tabî na mesela Rojava nîya çend serrî yo dewam kena, ama senî DAIŞ ame, yanî no hêza HTŞ, hêza Çolanî amê ser, daha serba ma daha çîyê de rind bî. Yanî, acaba? Eya, ez aye vajî, nika îktîdarê dîktatorîya Hafiz Esad şî. Çend serrî yo dewam keno, kamî o berd, ma nêberd. Sek kurdan Iraq de dîktatorîya Saddamî ma nêberd, îta jî ma nêberd. Îta Îsraîlî berd. Îsraîlî va çi? Îsraîlî va, eger ma nî operasyonî mekerdêne, eger ma Hizbullah û Hamas û nêza çi çi ma nêberdêne, no jî nêbîyêne. Ma î berdî, no ame orte. Ha, îta Îsraîl zêde serva emnîyetê xo nîkeno. Tabî menfaatê ma jî tey esto. Nika ez şima ra çîyê vajî, bira. Yanî 30ê aşme de Almanya de 50 serrîya Partîya Sosyalîst a Kurdistan hat, amey pîrozkerdiş. Hîna no Colanî nîyamebî ser, mi o çax jî va, mi va, yanî no hêza Colanî hîna nîyamebî ser, mi va, Hamas şî, Hizbullah şî, Rojhilata Navîne de xarîtay ênê benê degiş. Ma kirdî gerek nika ra hazirîya xo bikin. Ha na hazirîye çi ya? Gerek, yanî alîyê sîyasî de, perwerdeyî de, eskerî de, nêza çi de, yanî pîya gure bikerê, pîya çîyê bikerê. Belê. Nika îşî bibo nêbo zê verî nêbeno. Kemeran cayê xo de, cayê kemeran lewna. Belê. Ha, bir kerd ser û bin. Nika îta de mesela çend serrî yo, yanî Rojava destê YPG der o. Heta nika jî peykerê Hafiz Esadî bajaranê kurdan de bî. Senî îqtîdarê Çolanî ame ser, ay ra dime kurdan hîna heykelê Hafiz Esadî, Başarî nêza çi, belê, şiknayî, ti zana? Ha, îta yanî îdarê Baas şi bi Kurdistan de. Yanî tabî, tabî, Qamişlo de, Heseke de, Keko, ta qebul kê, qebul mekî. Belkî teyna ra zor êno, Hesekî de, Qamişlî de, yanî îdarê Baasî bî, elbette. Pewendiya înan û PYD û YPG jî rind bî, yanî ez to ra vacî, xirab nêbî. Ha. Ha, nika, yanî mesela no, nî şert û şurtan de en organîzelî hêz, quwet Kirdê Sûrîye de. Û ez rastî pê şa bena jî, benatê Kurdan û Amerîka û Fransa û nêzana Îsraîlî û nêza çi çi rind o. Eger înan ra nêbo, înan ra nêbo, rastî, yanî hem dewleta Tirkî hem o hêzekî ama ser, yanî o HTŞ falan nî wazenê Kurdan uca sürgün bikerê, demografî uca degişkê, çî bikê. Ha, nika, yanî rastî ez zaf tey decena, ez to ra vacî, kekê Sêdxan. Tey decena, yaw Kirdî vanê, dewletê, yanî Fransa, mesela ewro kam bo, ewro qaytê Brîtanya, Amerîka, Îsraîl, nî dinya de quwet ê. A bîna Yekîtiya Ewropa, yanî Yewbîna Ewropa. Serokatiya naye kam keno? Fransa, Almanya. Her du dewletan wezîrê xo yê derwayî teverî ruşnayî Şam, tey Colanî qisey kerd, tey Kirdan qisey kerd û Colanî ra va, gerek Kirdî, emniyeta Kirdan uca, yanî yo Kurdan yo zerar mîyero. Ha, yo zerar mêro, wa Kirdî uca emniyet bî. Emniyet bî. No çi yo? No ez destek dana to. Ez destek dana Kirdan. Ha. Mesela Fransa, Amerîka, yanî rewna hele nî rojanê peynî de daha zêde wazena, yanî Kirdan biyarê pêser, jû heyet şoro tey Şamî qisey ko. Belê. Yanî bi namê Kirdan, ti zana? Belê, kekê ma, yew heyet şoro qisey ko. Ama kek Sêdxan, îta rastî ez ayî rêxistinanê ma yê ucayî, ayî înan rexne kena. Yanî în nênê pêser. Yaw nika her çî eşkere o. Şima pêro jî zanê, eger ma vajim, 1991 de raperîn Kurdîstana Başûrî de ame orte. Dima raperîne ra cepheyê Kurdîstana Iraqî ame, virazîya. Ha, virazîya. Eger înan o cephe a roje benatê xo de nêviraştênê, belkî nî no statû jî nêbîyênê. Yanî ma gerek nînan bizanin, ma gerek, yanî bi namê falan örgüt, falan rêxistine û falan partîye û falan nêza çîye nê, bi namê Kurdan, yanî teref, yanî Kurdî yew teref gerek bêrê pêser û şorê tey Şamî qisey kê. Na kemasîya ma wa, kemasî ra zaf pîl a yanî. Belê. Ha. Spas. Ya, yanî zaf çî estê tabî însan serê nî qisey ko. Ez wazena tabî, yanî uca, yanî amo merhelekî henêne, amo merhelekî henêne, yanî Kurdî uca gerek wayîrê statuyî bê. A no senî kek Selîmî nêva, federasyon o, xoserî ya, otonomî yo, nêza çi yo çi yo tabî. Ama bê naye nêbeno yanî. Rastî bê naye nêbeno. Yanî mozaîkê Sûrîye cî, yanî tek milet û tek dewlet û tek nêza zon û nêza çi nîyo yanî. Elewî estê, Sunî estê, Kirdî estê, Êzdî, Durzî estê, Xirîstîyanî estê. Na mesela ez Înşallah ez umutvar a ebe destê welatanê navnetewî zêde Fransa, Brîtanya, Îsraîl, Amerîka, kurdî uca benê wayîrê statuyî. Belê, spas kena, seki Çolîgij vonî bena hol înşallah. Înşallah. Belê, seki, yanî, kek Sîdar jî va, nika zafê çîyan, analîzkeran, zafê sîyasetwanan, Kurdistana, îşte Başûr û Kurdistana Rojava anî tîya ver, muqayese kenî. Ma gereka nayê bizanê ke Kurdistana Başûr de cuwa ver 1988 de Cepheyê Kurdistan ame bi awankerden. Wexto 91 de, yanî, Kurdistan de raperîn bi û cuwa pê Yewîtîya Miletan semedê Kurdan a yew caw ewle awan kerd. Yanî Cepheyê Kurdistan bi, heme partî Kurdistana Başûr yew cephe de bî, yew bî. Heşt heb partî sereke bî awa, Partîya Demokrata Kurdistan, Yekîtîya Niştimanê Kurdistan û partî bîn iz tede yew cephe bi, Kurdan bi yew numera qisey kerdenê. Çi heyf ke Rojavayê Kurdistan de na rewş çin ya, yanî, nayê mi waşt ez biyarî ziwan. Belê, Necla Xan, ma, yanî sere de mi vatibi, na rewşa Kurdistana Rojava ser o ti se vana, yanî bi kilmkî tekrar nebo baş beno û ma derbazî temanî bînan benî. Belê. Ez berê her tiştî spas dikim, birêz Seyîd Xan Kurîş, bo daweta te û Bi Kurmancî vana, Zaza, Kirdkî. O, bibaxşîne, eya. Qusur de qayt mekerêne, zonê me şono ser Kurmancî, qusur de qayt mekerê. Ez spasîya xo to rê kena, birêz Seyîd Xan û silavê xo rişnena birêz Mehmet Selîm Uzun û Sîdar Bingölê ra. Û ê kî qaytê ma nika goş danê serê ma, silavê xo rişnena înan ra. Bawerîya mi, daxwaza mi a kî înşallah na program û hêşerojê da cî, dime cî, daha bo welatê ma, bo Kurd û Kurdistan, bo Kirmancan cî, bo Kirdkan cî, Zazan usa vacî, hê programê baş bibêne. Nika heta kekê birêz Seyîd Xan, heta însan tarîx nêzano, nêşkîno kî o Rojava û şirove bikero. Nika Rojava de qey Esad şî, verde, gerek em tarîxa xo tayê bîyam serê ziman kî bizanim. 2000 da, yanî dinya da 2000 şûnda, dime ra tarîx ame guhartin, siyaset ame guhartin û siyasetê Rojhilata Navîn hat guhartin. Û dinya, ew Amerîka, bi destê Amerîka BOB ava bû. Ev BOB çi bû? Nena Kurmancî qal kena? Wey, BOB, gerek ez ê bimusî. BOB viraşte. Yanî ara Amerîka, dinya şikîno çawa dezgahêkê senên biyaro verê çimanê dinya û siyasetê xo çawa şikîno daha xurt bikerone. Coka BOB, yanî Rojhilata Navîn viraşte. Rojhilata Navîn armancê yî çî bî? Vat kî, yanî ne tenê mesela Kurdan bî Rojhilata Navînê da, berde her dinya zan kî, zanite kî mesela Filistîn serrast bû, Rojhilata Navînê da her çî şikînîme daha rind çi bine, astorê xo bajome, şikînîme, henî, yanî Amerîka ya cî dewletê girs, kapîtalîstan henî fikirîya lê henî nêbî, vênit kî Kurd cî Rojhilata Navînê da hêz e û girsa xurt ê. Yanî heta ma mesela Rojhilata 2000 dime ra ha, heta na mesela Kurd û Kurdistana, heq û hukukê wanan 150 sene, nêzîkê 200 serr o ma nêdo, heta ma heqê înan nêdime, ma nêşkînîme astoranê xo na Rojhilata Navînê de bajo. Coka îşte to verde va, yanî Kurdistana Başûr se ava bî? Yanî ew Kurdistana Başûr de hêz bû. Têde partî û rêxistin têde amî tehet vat kî herî çî jû cî. Rastî bo Kurd û Kurdistan înan kar û xebat kir. Xebat kerde yanî. Nika mesele va ma aşîtî bîyame, yalî aborî de xurtkin, çi şikînime xurt bikime, sa menfaatê xo. Nika cî Behra Sipî û mesela ser Îran û Tirkîye û Ürdün, nizano Afganistan. Yanî aborî de, yanî ekonomî, tîcaretê de Tirkîye zor de maya, menda. Qey niha heta însan, yanî însanê ma, ma heta nê meselan qey Tirkîye nika ewro ma duro dirêj şikînime serî zaten dime ra ma qesî kenîme. Qey Tirkîye de nika Bahçeli uşra vat kî wile ma mesela ê kî Kurdan înkar kerd, nika ewro vanê ma mesela Kurdan nas bikime. Niha Rojava da jî girêdayîya ev mesele, girêdayîya Rojhilatê Navînê ye. Ev mesele ne meseleyê îro ye. Gor xizmê, daxazê quweta Amerîka û ez dikarim ya kerdeyî vacî yanî, zelalî vacî, bi destê Îsraîl ew hêz, quwet ame viraştin. Esad belkî Tirkîye bîle Kurd, dinya belkî hazir nêbî kî Esad na rojê de, di roja da heme Sûrîye terk bikero, biremo şoro. Nika cî Mazlûm Kobanî û nameyê çi yo, Çolanî. Belê. Ka Çolanî kam o? Û Mazlûm Kobanî kam o? Mazlûm Kobanî ebe destê telebê kam yo? Telebê Abdullah Öcalan o. Peki Abdullah Öcalan kam o? Abdullah Öcalan xizmetkarê dewletê Tirkîye yo. Peki wextê kî Sûrîye de bû, destê kamî de bî Öcalan? Destê Sûrîye de, xizmeta dewletê Sûrîye de bû. Kobanî girs kerd, yanî o xizmeta î de bî, va to nîcî girs ke nika o ardo. Pekî nika Rojava de Kurd, ENKS, niha ma nêşkînime çar parçe em Kurdistanê Bakurê de me, ma nêşkînime vacim ke şima nîya bikerê, nîya bikerê. Ma tenê şikînime ke vacim ke şima birayê ma yê, ara xo de biratî virazêne, aşîtî ava bikerêne. Heta nika bi dijminan şima kar û xebat kerdo, tayê nêkewto destê şima. Nika ez di kelîme daha vacî, belkî no ma ser nînan zêde derg mekime. Eger alîkarîya, yanî Başûr, yanî birêz KDP, birêz Mesut Barzanî, nika êno weşê tayê însanan nêşono. Eger alîkarîya înan cî nêbone, çunkî dewletê dinya de cî amê qebul kerden, coka eger tekîlî, alaka, yanî munasebata înan cî bibo, Rojava de federasyonêkî hazir e, Amerîka cî, Îsraîl cî, no hêl de, hatta Fransa de, tu sayfa, Fransa bile hazir e ki endî dinya, yanî dinya hazir e, lê ma Kurd hîrê parçe de daha hazir nîyê kî welatê xo ava bikime. Ez nika şikîna bi kurtayî nînan vacîne. Ez yanî zaf spas kena, tu yo çîyo yanî weş va, Kurd eşkenî her kesa, yanî nîye Kurd, yanî yew qisim Kurd, ez nişken vac heme Kurd, her kesa eşkenî xebat bikerî, la Kurdan ra nişkenî xebat bikerî. Yanî yew bîna xebat nikenî. Mesela mi bi xo îta, yanî bi serran, çend serran ez kampanî multecîyan de mi kar kerd. Mi zaf, yanî Kurdê Rojava nas kerdî, Kobanî ra. O serekê yew mesulî Kobanî zî bi xwu yanî va, beyanat da rojname, medya, va ke eger pêşmerge nêamêne, yanî hîrê ra didî Kobanî DAIŞ girotibî. Yanî pêşmerge Başûrê Kurdistan ra ame, Kobanî xelisna. La ey go Kobanî cuwa pê îdare kerdin, PYD û embazanê înan heme dinya rê spas kerd, pêşmerge rê yew rê spas nêkerd. Yanî o heta nika zî yew rê yanî nivato ma pêşmerge rê zî spas kenî, amê ardimî ma. Yanî raşta Kurd de yew qisim Kurdan gereka no çi ra bixelisî, yew mentalîte ra bixelisî. Yanî ma Kurd yew bîn rê embaz mebi, dost mebi, şar mar dost nibeno, embaz nibeno. Spas. Belê, temaşekerdeyê erjayî, nika ma yenî behsa zîyaretê DEM Partî Îmralî ser o. Yanî seke şima heme zî zanî, Devlet Bahçeli yew qisey kerd, va ke o vano terorîst başı, a qalê ey a. Semedê Abdullah Öcalan'a wina vano. Va terorîst başı wextî ame Tirkîye, ey va ke ez amade ya, hazir a dewlet rê xizmet bikerî. Inkê nika firsat ameya, wa biyero dewlet rê xizmet bikero, wa yo heyetê DEM Partî şêro Îmralî de Abdullah Öcalan zîyaret bikero, wa Abdullah Öcalan biyero meclîs de qal bikero, vajo mi teror qedînayo û belkî ci rê ef vecîyo. Û no xelek, no nayê ser o zaf munaqaşa bi. Tabî ez îta niwazena spekulasyonon bikirî. Na qalê, yanî Devlet Bahçeli ya. Devlet Bahçeli se vato ez ey vana. Ez nayê ser o yo komanter nikena yanî. O ayê ser o DEM Partî şî Îmralî de, Sirri Süreyya Önder û Pervîn Buldan şî Îmralî de Abdullah Öcalan dî û tepîya gêray amê. Wextgo ame yo re cuwa pê semedê raya pêroyî ya yo beyanat eşkera kerd. No beyanat de çend maddeyî estî. Yanî înan ra yanî mi rê di maddeyî muhîmî. Yew madde, yanî vernî de vano, ma biratîya tirkan û kurdan rayna awan bikerê, rayna bihêz bikerê. O peynî de zî vano ke a paradîgmayo ke Bahçeli û Erdoğan arda werte, arda meydan, ez amade ya paşt bidî na paradîgma. Nika ma Kek Selîm ra dest kerdibi. Rayna Kek Selîm, yanî bi kilmkî bacê ma tek tek yanî belkî qise bikirê. Biratîya kurdan û tirkan yanî çi ya? Tarîx de heta nika sinî yo biratî bîya binatê kurdan û tirkan de ku yanî Abdullah Öcalan wazeno na biratî bihêz bikero. Baş, yanî biratî, birarîya tirkan û kurdan, yanî min çik nîdî, min tarîxê qasê xo wendo. Tarîxê kurdî û tirkî nêbî birayê yewbînane. Û birarê kurdan û tirkan tarîxen yo zûra zaf pîl a û tarîxî yo yanılsama û xapênayîşê kurdon bi xwu yo. Na mesela derg û dila ya. Ez heta mi ra bîyer ez kilm vacî, tarîxê kurdon û tirkan de taynî moment estî, momentî tarîxî estî. O tirkan rê lazim bîyo, îcab kerdo. Ya zî wexto tirkî kewtî zaf tenganeya pîle, terso pîle, sinêk ewro vonî kotî tersî beka, a wextî birayê kurdan û tirkan ameya rocev û kurd xapênê. Yanî çend nimûnê, tarîxê tirkon newe o. Kurdî otantîk yo milet a. Kurdistan de bi hezar serran o kurd nê arda, sewna cera namê. Tirkî Asya Mîyanên ra ame, astora xo ser o qimizê xo şimit, ame zerrê îşxal kerd û medenîyet xirab kerde. 1071 de Malazgirt de, maalesef bi birarê tirkan û kurdan, tirkan zafer qezenc kerd. Kurdan bî sey xulamî, bî sey kolê tirkan. Ina yo tarîxî moment a. Çira wina bi, ew derg û dila o. Belê. Momenta diyine, şima zanî, yanî Împaratorîya Osmanî û Împaratorîya Farisan, di împaratorîyet pîl ê, tarîxê de tim hem reqabet dişmeneyîn bîya, hem pîya hereket kerd û Kurdistan iz bîyo meydanê herbê mabênê nê împaratorîyon de. Hema hema 600 ser wina vîyert. Kurdistan mabênê nê bi di parçe. Wexto Yavuz Sultan Selîm va gi, va, ma şinê seferê Îranî, ew wextanî reyna va kurdî birayê ma yê, ma kurdî biraranê xo de birartê rone. Û yanî mana rexne de nêama, Îdlîsî, Bidlîsî kewt beynate. Mabênê Farisun û Osmanîyan de şi ame, şi ame, Konfederasyon Eşîretî ê wextê Kurdistanî ard pêser, qerar xwu da, tercîh xwu na ri Osmanîyon de biratê kerd. Ew vernê tirko akerde, tarîx de akerde û şima zanî, Îran, Farisan herb vîn kerd, Osmanî vernê nabî. Sayê çira? Sayê birarê, biratîya tirkan û kurdan de. Eya hîrêne vaj, momenta hîrên a tarîxî. Wexto Împaratorîyet Osmanîyo Ewropa ra, Vîyana ra û Trablus, Lîbya ra heta hududê Îranî, mîyanê çend serron de parçe parçe, welat welat, tira qerfîya, welat xwu bî serbest û xwu ser azad nê miletî her roje vînî kerdêne. Anadolu mend. Yanî ardê Anadolî mende. Tirkî reyna kewtîbî tengane. Reyna tirkî warişt wi Şeyxulîslam xwu, malley xwu, muderrîs xwu, Mustafa Kemal mektub şawitî kurdan ra, va ayağının turabı olayım, yanî ez bibî welê ninganî, herê ninganî tu şêxo, mallo, axa, begon, serok eşîrî kurdarî. Reyna biratênê ri, o wext zî, yanî kurd seyronî bi, naîfî bi. Yanî serokê Kurdistan Tealî Cemîyetî Seyîd Abdulqadir namê biratê ser o vano wexto muşkil de ma biraranê xwu tirkon de hereket bike. Ma ge peyra purê nêde. No bi sebebî çi? Arde meselê biratê ra Hesen Xeyrî yê pê cilan xwu ard meclis û bacî no gerekçe ra îdam kerd. No momenta ma vacî hîrina, çarina tarîx de. Nika tarîx tekerrur keno. Nika tirk raşt a. Zaf tengane de. Tirkîya zaf tengane da. Yanî ekonomîk, sîyasî, dîplomasî, dîplomasîyo mîyanane, cîranan xo de her het ra, çiko yî vanî, mesela baqa esta Tirkîya de, di sebeban ra reyna biratê kurdan û tirkan ama werte. Raşt hay tengane de, yanî îhtîyacê yînî kurda esta, reyna kurda bixapên, ya namê Îslam, dînî mubînî Îslam vanî, ya zî namê halkların kardeşliği, Kürt kardeşliği, ney ser o reyna kurda bixapênî û reyna çî xo bir, xo eno bele ra, na badîr ra biqedênî û reyna kurdî kolê yînî bimanî. Na yo plan a, yo proje o, bi girêdayê xo, bi dîzaynkerdişî, newe ra dîzaynkerdişî Rojhilato Mîyanênî, eleqeyê xo, statuko Rojhilato Mîyanên de esto, xirab bîyo, kewto, Tirkîya û Îran tînya mendî. Eleqeyê xo bi nê şerê Sûrîya û kewtişê rejîmê Esadî û quwetbîyayîşê kurdan qet nêbi, di parçan do rêzila zîncîra kolonyalîzm şikîya, yanî fîîlen şikîya. Û Tirkî raşta Tirkîya zaf yo rewşo xirab daya û plan, program îstî û nê dewlet no dî vênena û wazena tedbîran xo bigêro. En çîyo gi kînî zayîf noxteyê kurdan çi ya? Zîncîra ke, rêzila ke lez biqerfîyo ha kamca de, uca de tepişto. Ew zî biratê kurdan o, o nê de zî maalesef ey de facto quwetî û Abdullah Ocalan ku hor Îmralî do, bi wasiteyê nîya, biyadê vijî gi vacî kurdan ra xîtab bikiro, vacî no plan, programê Tirkan, menfaet kurdan dawo, çiko Tirkîya vacî ew wazenî nê bidi vatişî û ma birayî yewbînan ê. Û nêbeno ki Tirkîya parçe bibo. Û Amerîka û Fransa û Îngîltere û inî emperyalîst ê û Îsraîl sîyonîst o û nî wazenî ma parçe bikirî, ma birarê rê ma biqedênê. No ma pîya hemberê duştê nê vicî. Nê bidi Ocalan vatişi, ku ser kurî, ser nekurî yewna çî yo. Ama na birarê de, na vengkerdişî na birarê de xêr tede çinî yo. Yanî tarîx, eger seg Tirk wazenî reyna sey yin bibo, reyna ge kurdî ardê xo ser o, yanî miletan de reyna bêheq, bêhuqûq bimonê û kole bimonê. Ey ra kurdî lazim o hîşyar bî, sîyasetmedar kurdan, rewşenvîr kurdan, roşnvîr kurdan, partîyê rêxistinî kurdan lazim o nê rind vênî. Lazim o verê heme çî ey gi heta niha PKK dî û DEM Partî û Abdullah Ocalan dima şîne, nê bizanê gi no di yo xapênayîş esto. Biratê çi wext bena? Biratê miletan de, wexto di miletî heq, huqûq, edalet û însanî degerûn ser o yew sevîye û sey yewbînin de, eşît de yenê têhet, heq yin, huqûq yin, her di mileto sey yewbînan o, ferq çin yo, zulum çin yo, ew wext birarê miletan, xelqan ke vanî esto. Tarîxi de tî wina enê estî. Ama bi tirkan ra birartê nêbîya heta îro û no şert de, no merc de heta no durum zî dewam bikiro, biratê xapênayîş o, wa miletê ma reyna nêro xapênayîşi. Belê. Ez wazena tîya de kilm bibe. Belê, spas. Kekî Sîdar kot nika, yanî Necla Xan, ez yanî to rê eynî pers pers kena û nika çira nika no yanî vengdayîşî Bahçelî ame rojev. Bahçelî çira nika, yanî waşt DEM Partî şero Ocalan vîno û Ocalan de qisê bikiro. Û mesela biratî ra ti çi fam kena? Û na paradîgmayê Ocalan, paradîgmayê Bahçelî û Erdogan çi ya ke Ocalan paşt dano na paradîgma? Kek Selîm no derheq de zî fînayê xo ard ziwan, o rid ra ti zî pîyerin pîya qal bikir ya zehmet. Belê, birêz Seyîdxan, bi rastî birêz Mehmet Selîm Uzun ew dîrok û biratiya dîrokî anî ser ziman, ecî bi rastî rojane çi ye, biratî heye tune, mirov, Yanî ez no çî vacî, esas yanî di şar birey jê nibenî, yanî birey yo dadî ra benî. Yanî eşkenî cîranî baş bî, eşkenî dostî baş bî, yanî birey nibenî, gerek ma ney zî bizanî yanî. Eya ya, vanê ma birayîme ama bira, xuşk û bira nêyme. Yanî ger însan bira û xuşk û birayê hev in, e wext qey heqêkî înan esto, qey heqê ma eynî çinî yo. No carekî din ma tedîne anîme ser ziman, Haq Partî wisa qayt keno, yanî nîya vêneno. Lozana duyemîne, yanî dudîya. Vanê aynî tarîxa de çawa 2023 de, çara de wisa tişt bî, nika rêna aynî çî anê serê verê ma kurda. Nika qey ewro, tu va pers kena, qey ewro rêna aynî tişt ame? Vanê ma birayê me verê me, îşê xo rêna ser Çanakkale de nêzana, Sakarya de nêzana ça, Vatan Millet Sakarya va, ma pîya şî şer kerde ama heq huqûqê ma nêda ma. Wazenê kî ma rêna bixapînê. Edî ew dewlet, binêre na, nêvana miletê tirk. Ew dewlet 100 serrî yo aynı mejî, aynı unîter nêrîn, wazeno ke rêna ma bîno, bîyano tehet, ama ne miletê tirk wazeno çîyê henên, ne jî miletê kurd wazeno. Endî heta gewrîya xo dawî bîyo mird. Zerrê înan cî, çimê înan cî, goşê înan cî, mejîyê ma, ma cî ê înan cî bîyo tijî. Qey tu qaytê yalîyê ekonomî kena, aborî kena, Tirkîye bîya, xilas bîya yanî. Qedîya. Hêlê eskerî de qedîya. Na, zê dewlet, binê dewlet hukimdarîya dewletê cumhurîyetê de nîyo dewlet niha. Niha 23 serrî yo, 22 serrî yo, edî destê nê hukûmetî der o. Yanî destê AKP der o, yanî Erdoganî der o. Coka rêna wazenê kî ma bixapîne. Yanî Ocalan ano, zaten Ocalan mordemê înan bî. Rêna wazenê kî o bîyo îxtîyar, dendî destê î ra çîyê nêvendo, yanî qusur de qayt mekerê, verde zaneyên kî daha endî çi, yanî sankî puzzle o, îşê îna, îcî qedîyo, ma çiqa şikînme î ra fayda bikime, a leystika xo cî kay bikime. Coka Erdogan pey de vindeno, milliyetçî. Ez heqê tirkan ra, milliyetçî tirkan ra nêvana. Benê polîtîka ra. Ez Haq Par ya cî zaten na nêvano miletê tirk. Hukûmetê, sîstemê tirk xirab o. Coka MHP, yanî Bahçelî ebe fekê MHP şî destê her kes şaş û metel ma. No nika vanê kî Abdullah Ocalan vecenê. Eya, nika çi beno înan vacîne jû be jû. Ocalanî vecenê. Kenê de cu kê. îster padîşah bo, îster luksus de jîyana xo devam bikero, îsterse ju ko da derbaz bikero. Edî tesîrê yî ser miletê Kurd, hatta ser, gorê min yanî, ser Qandîlî cî nêmendo. Tayê KCK ya cî tayê Ewropa de milîtan ya de hizmeta înan de zê î fikrê xo esto, belkî cî vaco miletê xo cî rêna bixapîno. Ya cî bi destê demê, qaytê dem de kam esto? Qey ju Kurd çinî yo? Ahmet Türk eyo. Ahmet Türk ju feodal o, ju axa bî, çîyê xo, çîyêkê xo vînda nêkeno. Coka Ahmet Türk ard kerd ortê xo. Pervîn Buldan kam a? Pervîn Buldan cî, tamam, vano ez, nameyê çi yo, ser Kurdan amo hilbijartin, milletvekili ama kam a? Yek Arab a. Ez netewî înan ra çîyê nêvana ama ser namê Kurd û Kurdistan vanê ma temsîlcîyê înan ê ama ê temsîl nêkenê. O bîn kam o? Sirri Süreyya Önder. Ju senarîst o. Fîlm dewletê Tirka nivîsan, Sirri Süreyya Önder, Pervîn Buldan û Ahmet Türk kay keno. Wazeno ki miletê Kurdan cî Kurdistana Bakur da bikero ortey xo, ama miletê Kurd zerrê xo bîyo mird. Nika çi vanê? Vanê belkî kamî ra pers kena, hêlê dewletê Tirka ra cî pers kena, hêlê Kurdan ra cî, yanî dem ra pers kena, mejî aqlê înan tevlehev o. Mejî înan rast, yanî vano daxazêkî, armancî nînan çi yo, bellî nîyo. Vanê kî ma azad bikerê. Nê. Çi bikerê? Öcalan bikerê kî. Vanê kî anayasa degiş kerê, yasa zangohî, zangohî vanê, nîyo, mamoste? Zangoya bingehîn. Zangoya bingehî, ev çar, ju, di, hîrê, çar madan degiş nêkenê. Kamcî made degiş kenê? 66. 66. Na made de çi esta? Tirkî vanê kî vatandaşlık bağıyla bağlanan her vatandaş Türktür. Yanî erê, na nikarim, yanî her kî xo hîs keno bi welatperwerî girêdayî dewletê Tirk yo, ev Tirk o. O were êno degişkirin, belkî ê cî vanê kî Kurd û ya cî çawa xo hîs keno hênî yo. O manayî ya kî wile heq hukuk, pekî yalîyê zimanê de, yalîyê çar madde de ev dewlet êno guhartin nê. Coka ma cî, yanî Haq Par cî vano kî heta ew yasa xo degiş nêkerêne, heq hukukê xo, heq hukukê se Tirka ra wazenê aynî çî, 4-5 serrî yo, hado 150 serrî yo, 100 serrî yo şer kerd û her çîyê xo vînda kerd, ma nêwazên rêna şer cî, şer bêro vineten. Her du ca de cî. Eya PKK ya cî Abdullah Öcalan vengê înan done, vacono kî ma hêlê wî dame. Ama bes nîyo. Niha her ya cî PKK goş bidone ser Abdullah Öcalan? Nê. Ewropayê goş bidone ser înan? Nê. Rêna ebe na gotine ez vacîne, wextê to zêde nêmendo coka. Ez vacî kî eger rêna dafikê kî, tuzaxê kî bîn verê ma kurmancan de esto, mexapînime. Ma têde pîya, ma kurd rêna, ma pîya, pîya jubînî ra hes bikime, hes bikime. Bi gotin na, bi rastî îş bikeme pîya, e wext Amerîka cî, Îsraîl cî, yalîyê Başûr cî, yalî çar parçe ya cî Ewropa, netewê Ewropa cî hetê Kurda de ye. Belê. Coka em quwet bin kî daha zû azadîya xo bigihîşime azadîya xo. Yoksa enî şikîna vacîne, eger mamoste Selîm Uzun go vate, yanî ma na firsetî cî xo derbaz bim, zahmetekî girs, rojê hê xirab hem tren remena. Tren remena tu vûn, ha? Ma vacime, e. Belê, spas. Kek Sîdar, tu çira kotî bî weşan ra? Kek mi Xuçka Leyla ra pers, Xuçka Necla ra pers kerd. Gelo çira Bahçelî nika, yanî no çî ard rojev? O mi vatibi, yanî biratê Tirkan û Kurdan sinî yo biratîya. O ya, o a bîn zî na paradîgma Bahçelî û Erdoğan gelo çi ya ke, yanî Ocalan wazeno paşt bido na paradîgma? Ya weş û war bê keko. Nika Necla û Kek Selîmî tey çî ardî serê zonî. Nika ez jû pencero de bîne qaytê ci kena. Evet. Yanî qey tabî Bahçelî, yanî vindet, xafil de çîyê de nîyanên ard orte. Hani Tirkî vanê ya, fol yok, yumurta yok. Yanî işte eniştem niye öptü? Beni niye öptü? Enî vanê da. Ya. Yanî orte de tawayî çinî bî. Evet. Yanî qey zamayê mi mi waşt biko. Evet. Ya. Tabî no girêdayê proja Rojhilata Navîn yo keko. Ha. Yanî se Hamas şî, Hizbullah şî, tabî Hamas, Hizbullah şî ama ay dewletî ke piştê înan der ê, î şî. Kam şî? Nika Îran. Yanî Rojhilata Navîne de dewleta herî gird a, herî girs a. Î şî. Rûsya, hakeza, î şî. Ha. Yanî no jû dewlet aqlî yo. No proje jû partîye nîyo. Ez henî vênena. Ha. Nika, tabî tarîxe de, yanî Kek Sêdxan, yanî eger Tirkî semedê biratîya Tirkan û Kurdan qesî kenê, wellahî canê mi tevezîno. Qey ti zana? Ya ez vana aha rêna çîyê bî. Çîyo xirab beno rêna. Ha. Yanî tarîxe de nî zaf ê. Ma na 100 sala peynîye de ma nî bigim verê çimanê xo. Nika, wextê Mustafa Kemalî de îşte ma û Tirkan ma birayî yewbînî yê. Ma qarşîyê kafiran, qarşîyê nêza ecnebîyan, qarşîyê nêza kamî ma pîya dest bidin destê jumînî, gure bikim, uca arde ziman. Kirdan no kerd. Mesela, Urfa de, Antep de, Maraş de va roj roja namûsî ya, roj roja biratî ya. Her kes sîla xo bigo, ma nî ecnebîyan, kafiran welatê xo de ravaznin. Evet. Kirdan rêna o kerd. Mesela Çanakkale de ha kerd, henî kerd. Sarıkamış de henî kerd. Mesela Sarıkamış de peynîye de wazenê Enver Paşay dadge bikerê, mehkeme bikerê. Evet. Yaw Enver Paşa vano, yaw min 90 hezar Kird kişt. Da kiştiş. Ya, mi da kiştiş û mi nêverda, mi vernîya dewleta Kurd girewte. Kurdistanî gurete. Ha. Nika ewro jî mi va ya orte de tawa çinî bî, nika vanê ma û Kurdan birayê yewbînî. Yanî heta no çi wext bî? Yanî herhalde 1 Ekimî bî. Bahçelî şî destê HDP'yan toqet kerd. Vercî şi destê înan, cuwa pey, ya, cuwa pey, ya, ha. Yanî, wina vercî şî dest, di merhaba. Belê. Îşte Ocalan wa bêro meclîs de qisey ko, belê, grûbê partîya xo de qisey ko. Vajo ez êdî, yanî se ame guretiş, ez xizmeta dewlete de, ez yo erê xizmeta dewleta Tirkîya wa bêro xizmeta xo biyaro cîya. Ya, biyaro cîya. Dima ra wa îşte Ocalanî rê nêza, wa bêro teber, îşte kê ci rê amade bikim, nêza çi, uca vindo. Tey çî vay tabî. Dima ra va heyetê DEM Partî lez. Acî wa şoro Ocalanî bivêno. Tey Ocalanî qisey ko. O dewlet aqlî îrê cî îcaze ard meydan. Uca ra cî şî. Şî ame, îşte Pervîn Xanime û Sirrî, Sirrîya Önder şî amey. Serê hawt qalan, yanî verde roja verêna taway nêva, roja bîne daxuyanîye, yanî ben, beyanat da ra îşte. Ya, beyanat da va, îşte hawt xalî, şima Yunan pêrîna zanenê. Belê. Îşte î xalî ardî serê zonî. Nika nî xalan de tabî biratîya Tirk û Kurdan, yanî teze gerek quwet bo yanî. Biratîya, yanî biratîya goreyê înan, biratîya Tirk û Kurdan esta ama nika ma daha quwet bikim. Evet. Ya. Û Tirkîye serba herêmî, yanî dewir amo, dewir amo dewra aşîtî û biratîye. Yanî aynı ma ke tek tek paradîgma to va, tabî paradîgma, belê, yanî paradîgma, yanî nika paradîgma çi ya? Paradîgma dewlete, yanî Ocalanî va ez paradîgma Bahçelî û Erdoğan destek dana. Peki, na çi yanî? Destek dana, ez pê ay dera va. Belê. Yanî na paradîgma çi ya? Ocalan û Bahçelî û Erdoğan çi wazenê? Na paradîgma çi ya? Paradîgma mêrkan açık vanê, yanî eşkere vanê. Paradîgma înan de mesela kurdî çin a. Nika Erdoğan her roj vano. Vano ya sîlan terk kenê, ya ebe î sîlan ez înan kena çale. Belê, şahit. Aynen ya vano yanî. Yanî paradîgma de mesela Kurdan çin a. Çiyo paradîgma înan, Ocalan bêro meclîs de qisey biko, vajo ez partîya xo na ra tepî vaznena ra orte ra. Wa her kes bêro teslîm bo, sîlan berdê, bêrê teslîm bo. Yanî no, yanî paradîgma dewleta Tirkan nawa. Mesela na paradîgma wazenê Başûrê Rojava Kurdistanî de jî biyarê ca. Tabî uca henî hêsan nîyo, henî kolayî nîyo. Nika no beno, nêbeno, o çîyê de bîno, ama no teze nîyo kek Sêdxan. Belê. Ma gerek bizanin. Qaytê Abdurrahîm Sîmavî çar aşmî naye ra ver va Ocalan nêzîkîye ra, nêzdî ra qesî keno û heta va Ocalanî vecenê tever cî, yanî cezaevî ra vecenê. Tabî nika tey mesela o jû cîgîrê Bahçelî esto. Wellahî nameyî nika nêro mi vîr, mordemê de yanî çîyo, awukat o. Heta yanî vano Ocalan sağlık nedeniyle, yanî hêlê tenduristîye de, eger raporê xo bibo, tabî yanî şikîno vecîyo, yanî o jî vecîno tever. Îmkan esto yanî. Nika no Sedat, Abdurrahîm Sîmavî nêzîkê dewlete o, nêzîkê hukûmetî yo, yanî nêzîkê AKP o. Yanî mêrikî be xo açiq va, va ez belkî yanî sedan car zêde ez şîya Qendîl, tey înan mi qisey kerd, ez ama nîya ha, ha, ame na roce. Nika na biratîye de goşt û nenûg jumîna bîyo cîya, kek Seyîdxan. Yanî no sedsal, yanî, Yanî kek Selîm zî va serhildana Şêx Selîm, Şêx Selîm, Mala Selîm Dimilî. Ya, ya, Şêx Selîm Bitlîsî bige, îşte Koçgirî, Şêx Seîd Efendî, Dêrsim, Agirî, Sason vesaire. Yanî nînan zulmê de henî kerd kî goşt û nenûg jumîn de bî cîya, beratîye nêmende. Ha, yanî kirdî gerek nînan bizanê. Ebe nî def û dolabê nînan qan mebê. Ha, mesela, yanî çîyê de realîst esto. Eger dewlete wazena nî îşî çareser biko, yanî pirsa kurdî, mesela kurdî çareser biko, ha, nika sîlahî destê kamî der ê? Destê PKK de, PKK der ê. Eya, sîlan urte ra eger şikîna bidarno we, gerek tey Ocalanî qisey ko. Ama mesela kurdî ebe sîlahî destê Ocalanî, Ocalanî sîlahî berda. Mesela kurdî gerek çareser bo. Mesela kurdî se çareser bena? Belê, ez nika xo kekê, embazanê bînan ra zî pers bikerî, bi naya girêdaye. Nika heyetê DEM Partî partîyanê tirkan gêreno, heme partîyanê gêreno, qisey keno partîyan de. Heta nika namo partîya kurdan. Yanî wexto biyero partîya kurdan, yanî PSK se vaco DEM Partî ra, o nika gelo biyero partîya kurdan de qisey bikero, nekero, çîno wina esto, çîno. Persê de rind a, mesela mi di-hîrê roj nay ra ver, mi sosyal medya ra wend. Belê. Îşte PWK, TDK, P, jû cî Hak Partî vato wa bêrê tey ma jî qisey kê. Belê. Yaw kemere cayê xo de giran a. Ti cayê xo de vinde, eger amey, ti randewî bide ci, sarî çiman ser o, ronîşe qisey bike. Ha, nika, tabî heta nika, yanî pêşnîyara înan serba PSK çin a, ê bînan esta nêzana ez. Yanî eger amey, ma ra randewî waşt, ma jî randewî danê, tey înan qisey kenê, turîkê înan de çi esto, yanî heqîbê înan de çi esto, çi çin o, ha, ma gudarîya înan kenê, gorê jî ma, yanî wazenê, ma jî çîyê xo vanê, yanî bîr û bawerîya xo vanê. No çi yo? No serba ma eşkere o. Hîç yanî. Mesela Tirkî, dewleta Tirkî, yanî tey çî estê, bazarîya înan nêbena, kekê Sêdxan. Bazarîya zonê kirdan nêbena, bazarîya nasnameyê kirdan nêbena, bazarîya kulturî nêbena, bazarîya namê cografya Kurdîstanî, namê milet, ko û deşt û zozanê Kurdîstanî, bazarîya nînan nêbena. Nî, yanî heqê to yê esasî yê, ti zana? Belê. Ha. Ez aye vana. Ha, bê naye jî, tabî, mesela, naye ra ver jî, PWK û PSK pîya, acil talepler, talebê ma yê verênî, ti zana? Belê. Yanî, çîyê de henên ardbî orte. Ay taleban, çîyan ma şikînme înan ra vajîme. Yanî, ya, yanî Ocalan serokê înan o. Tabî ê demî, yanî, heqê înan esto piştgirîya serokê xo bikê, nêza çî bikê falan. Ama mesele Ocalanî serbest bikerê, ebe serbestîya Ocalanî mesela kurdî çareser nêbena. Belê. Ha. Yanî mesela kurdî ebe, seke mi va, yanî ziman o, nasnama, kîmlîg o, partîyê kurdan, mesela, hîrê çar partîyê Kurdîstanî, nameyê înan îşte Partîya Welatparêzê Kurdîstan, Partîya Sosyalîsta Kurdîstan, Partîya Demokrata Kurdîstan, nameyê înan teyna, nameyê înan Kurdîstanî yo, ama yanî, nêşkîne gure bikê, qedexe bîyê, yanî heqê înan de doza ama vekerdiş. Eya. Nî pêro mesele yanî. Belê. Pekî wazenî pirê kilm bigirê, ma embazê bîn zî no derheq. Eya. Ha, serbaye, yanî ti kamî de, yanî no çîyê de realîst o, ti kamî de herb kena, ti gerek tey qesî kî. Ha, seke mi nêva, yanî eger ti wazena sîlan orte ra wedarê, ti gerek tey PKK qesî kî. Yanî ewro Bakur de çekî destê înan de estê. Mesela, yanî ma vanê Bakur de faydê çekan êdî nêmendo. Yanî çekî zerar danê doza dawa mîletê kurdî. Ha, te eger wazena înan orte ra wedarnê, ti gerek tey PKK qisey kî. Belê. Ha, ama mesela kurdî teyna ebe î çareser nêbena. Yanî mesela kurdî heq û huqûqê kurdan çi yo, gerek î bêrê orte û gerek î bêrê dayîş. Û nî pêro ebe fek jî nêbenê, ti zana, yanî devkî jî nêbenê. Nî gerek anayasa de bêrê garantî. Tamam. Bibo. Belê. Spas, kekê me, yanî ma hona yina yo tur erzenî, wazenî ez na kek, qal bidî kek Selîm. Belê kek Selîm, eynî pirs, yanî to ra pirs bikerî. Niha, DEM Partî heta nika o randewu Partîya Welatparêzên Kurdîstan ra waşto, niwaşto, eke biyero şima se vacî, no derheq de, yanî, pero bîn ra, ma vanî tabî kî, ma vanî îşte ya xapînayîş o, şima vanî xapînayîş o, ama şarê ma zî vano, yanî çekî vindirî, no herb vindero, no şer vindero, baş o semedê ma ya. No zî yo çî yo tabî kî, yanî yo opsîyon o. Seyîd Xan, heta nika Partîya Welatparêzanê Kurdîstan rê yew teklîf namo seba yewbîn vênayîşî. Ne DEM Partî ra, ne sewbîn cayan ra, hetî dewlet ra. No bi çi munasebet ra, yanî wona wo? Yanî seke ti persa, ewa Abdullah Öcalan von ez peşt dono ewa paradîgma. Paradîgma Bahçelî û Erdoğanî. Nika no pers de bi xwu de esta, yanî bingeyê sebebî yê. Paradîgma de Abdullah Öcalan esto, yanî taraf û muxatab o. Yanî ma vajê Bahçelî îqtîdaro esto ya zî dewlet. Yanî no munaqaşa tabî. Dewlet pêr pêra ya, pêr pêra nîya, ew munaqaşa ser, muqabil munaqaşa o. Yanî yo taraf û muxatab sey şexsî Abdullah Öcalan o. Ew bînî zî, tamam, Bahçeli vicya û Bahçeli israr o, no çî xwu de. Erdoğanî bi zanaye ra taktîk yo polîtîka keno, binê teber ra taqîb keno. Eger baş şêro, vaj xo ra îza pa, eger baş nişêro, bikir sûc MHP, Bahçeli û sewbîna. Yanî di taraf îstî, yo taraf îşte en îqtîdar o ya jî MHP, Bahçeli û qismen dewlet a. DEM Partî, yanî muxatab û taraf ra zîyade werte de sey, yanî joker a, yanî sey qasid ya, sey elçî ya, benatê nê di tarafan de. Wexto o paradîgma de çîk çin o, yanî bîye biratê kurdan û tirkan yew çî çin o, ew hewt maddeyê ku namê Abdullah Öcalan ser o omê vilakerdiş de, ya zaf dîqat balkêş o ki namê, yanî sey vate, vatê kelîma kurd tede çin o. Kurdîstanî ca ver, kelîma kurd bîle tede çin o yanî. Wexto wina bo, demek na paradîgma de çîyo ke dewlet wazena sey xo bikiro, û eger sey dewlet nêbi, reyna dewlet bi xo vona, Bahçeli zî û Erdoğanî zî, vanê ma dest de lapikê qedîfe estî. Ama mîyanê lapik qedîfe de zî çîyê ma ya asinên esta, demir yumruğumuz vardır. Yanî wazenê vanê şima gi kurdî, ey kurdî, şima sey ma bikirî, çîyo dewlet wazena, şima sey ma bikir, şima bikirî. Nikir se hîna xirab bena. Paradîgma ina ya. Nê de qatlîam ra bigere her çî, yanî mubah vênenê û eşkera eşkera vanê. Yanî yo per ra vanê biratê, biratê, per bîna zî çî xo mojnênê ma. Yanî seke tirkî von, ölümü gösterip sıtmaya razı etme von ya. Yanî hemû na paradîgma. Ey ra ma, yanî ey ki teberî PKK, teberî DEM Partî û teberî dewlete de partî û rêxistinê kurdan ê bînî ma nika temaşe kenî. Yanî ma nê taraf î, nê muxatab î. Û çîko en talîke û en pîlî zî no wo. Çimkî nê gi ma teberî nî de Kurd û Kurdîstanî waştê ma estê, taleb ma estê, yanî millî taleb ma estê, çî ma estê, dewlet esil xo de inî ra hîna zaf tersena. Abdullah Öcalan ra nitersena. Yanî Abdullah Öcalan çîk niwazeno. Ey ra Pardon, xo vîra, qalê xo vîra mekir, no beyanatê DEM Partî de vanê, yanî Abdullah Öcalan yo şart nêeşto werte. Yo şart nê. Nê, ew zî çin o. Yanî yo şart zî, yo waşte zî çin o, û ê hot maddon beyanatan de çik çin o. Yanî çiko ke kurdan, zerrê kurdan rehat bikiro, ya jî wayîr vîcî çin o. Yanî het dewleta zî belû nîyo. Yanî aştî, demokrasî û kardeşlik û enî. Ha, tîya de eger ti taraf û muxatab nîbî, ti pirs eya ke çîyo bînî de ma qal bike, ti sinî xo bikir taraf û sinî bikir muxatab. Problem ma nika no wo, rojê ke dewlet ra, partîya ma ra, Partîya Welatparêzanê Kurdîstan rê teklîf bêro, ya zî DEM Partî ra, ya zî kamca ra beno wa bibo, ma sarê çiman ser qebul kenê, pera ronişinê. Ti dewlet de zî roşinê, ti dişminê xo de zî roşinê, ti dest dêyenê hîrin de, quweton bînon de zî roşinê. Her kes de mesela sîyasî, millî, her kes de roşinê ya. A muhîme, wexto ti roşinê, xaye û amancê tu çi ya, taleb û waştê tu çi, sîyasetê tu, polîtîka tu çi ya, muhîm ey a. Ey ra yanî nika ma rê yo teklîf namo û qasê ku ez taqîb kene, partî û rêxistinan bînan rê zî teklîf nişo. Ne dewlet, ne cephê DEM Partî ya zî ê bînan ra heta nika yo sînyal zî ma nêdîyo. Û xetera pîl eya wa, çîyo bîn de ke ma se bikin, ez nêvajî. Spas. Belê Necla Xan, yanî pers ti zana, no derheq de ti se vana? Nika heta ewro cî usa teklîfêkî, daxazêkî nîyamo Partîya Maf û Azadî. Lê belê di roj berê bi, si roj berê bi, xeberêkî Rûdaw da vecîya, tu se vat, a xebere rast nîya. Yanî sankî Hak-Par ya cî ew partîyê bînê îse tu va, wazenê kî a ma qey vengê ma nêdanê, qey ma de qesî nêkenê. Çîyê de henên çinî yo. Çîyê senên esto, eger niha em heq û huqûq Kurdan diparêzin. Coka teklîfêkî DEM ra nîya bêrone, ya cî hukmet ra bêrone, tabî kî Hak ve Partîya Maf û Azadî cî muhataba asîl e. Yanî ama kamcî hêl da, yanî mesela Kurda Tirkîye, parçeyê Tirkîye de, Kurdistana Bakur da se şikînime serrast bikime, ser î, se programê ma de ma nivîsandîyo, înan ra cî verde înan tabî goş bidime ser, ê çi wazenî. Ma zanîme heta ke nika ew medya da belav kerdo ya cî çi qesî kenîme, ma cî goş danîme ser, ma cî teqîb kenîme. Lê çîyêkî mesela Kurda serrast bikerêne çinî yo. Lê ger amey hetê ma, ma şikînîme kî vacîme erê berê ew yasa degiş bikerêne, nêzana, ilk mekteb, hêlîna zarokan heta unîversîte. Yanî programê ma de çi esto, ma nînan bîyame ser ziman. Nika Bahçelî, şikînan çîyê ke nîya şirove bikerîne, nika Erdoğan qeyî vengê xo nêvecîno, se birêz, Belê, înternet da, yanî, ha, tamam. Ameya, tamam. Se birêz Uzun va, Erdoğan, serokkomarê Tirkîye qe vengê xo nêvecîno. Xeberêkî, hanî ecî rojnamevanên cî, goş didim ser medya cî, ya, 11 aşmê de, yanî roja şemî şono Diyarbakir. Heta nika vengê xo nêvecîyo, ama 11 na aşme de roja şemî şono Diyarbakir. Diyarbakir de kamî de qesî kerone? Qeyîn nika no wextê de şono Diyarbakir, nêşono Îstanbul, nê qey Ankara de çîyê nîyanên ve qesî nêkerone? Nika o muhatap, dewlet bi xo zu muhatap giroto, o Ocalan o, ya cî DEM a, lê mesela kurdî de ê cî zanê, muhatap DEM cî nîyo, Apo cî nîyo. Eger rast muhataban, ew cî nika em şikîna ez vacîne, Partîyê Kurdistanî û Partîya Maf û Azadîya. Ger tu daxwaz û gotinê nînan tu megerî verê çimanê xo, ê nêşkînê na mesele ne ewro ne cî meşte serrast bikerêne. Ez nika şikîna hênî vajî. Spas kena, nika şima heme, hîrê heme birêzan zî behsê çi kerd, yanî Bahçelî çira ho vernî do, Erdoğan ho penî do. Profesor Muntazer Türk ene esto, şima nas kenî muheqeq. Ez vana derin faşîst. Yanî raşta zî tam yanî merdim, yanî dewlet o, ey yo nişto derg yo çend niştê niştî. Vano no çigo vuna, vano Bahçelî aqlê dewlet çi keno, yanî temsîl keno. Vano Tirkan de yo aqlê dewlet esto, no tarîh ra yeno. Yanî her Tirk xwu sey dewlet vîneno. Yanî çi heyf ki no Kurdan de kêm o yanî. Vono yanî de îta Bahçelî aqlê dewlet temsîl keno, Erdoğan aqlê hukmat temsîl keno. Aqlê dewlet çigo Bahçelî vono aye emir keno. Yanî manayê bizane Bahçelî raşta bi aqlê dewlet çi keno. Yanî hereket keno, stratejîk, aqlê dewlet se vano, nayê danê Bahçelî kerdin. Belê nika ma beme temaya peyîn, temaya hîrêyin, yanî sege ra pêroyî zana nê demanî peyînan de PSK, Hak-Par û PWK pîya xebat kenî, tayê projeyan pîya anî ca û wazenî yanî pîya xebata daîmî bikerî. Kek Sîdar, armancê na pîya xebat yanî çi ya? Wazenî pîya yo partî awan bikerî, pîya yo cephe awan bikerî, tena yanî pîya bixebitî û ma ti çi hêvî kenî na xebat ra û çi bîyaro şarê ma rê? Ya tabî, roje, yanî rojevo nîya hereketî de pirsa to pirsê de zaf muhîm a. Nika ez sere de nay vacî, rastî pîya xebatayîş de zaf dereng mendê. Ama hata nika, yanî nêzîkê 10 serrî yo, PS, Partîya Sosyalîst a Kurdistan û Partîya Azadîya Kurdistan zaten pîya gure kerdêne yanî. Dime ra tabî nameyê xo Tevger TDK jî teyaya amey pêser, nameyê xo kerd Partîya Welatparêzên Kurdistan. Ez înan jî tabî pîroz kena a yekîtîya înan. Belê, spas. Yanî seke mi va, yanî PWK û PSK pîya gure kerdêne, şima pêro zanê çend serrî yo. Yanî pîya kewtî seçimî, tey çalakî pîya kerdî. Yanî xeylî, xeylî gure merkez Diyarbekir guretbî xo çim, serî gure kerdêne. Na peynîye de, yanî peynîya 2024an de Hak-Par jî ame. Belê. Mesela cover roja Alayê Kurdistanî pîya pîroz kerde. Îstanbul, Diyarbekir, çend cayan de, yanî nî hîrmîna partîyan pîroz kerde. Tabî peynîye de ez texmîn kena 22yê aşma Kanûne de bî, yanî aşma Aralixe de. Yew çalıştay viraşt, evet. Çalıştay, belê. Çalıştay, çalıştay viraşt. Rastî çalıştayê de bi rêk û pêk bî, yanî xurt bî. Qey xurt bî? ez aye vacî, xeylî nivîskarî, entelektuelî, îşte jurnalîstî, ronakbîrî, însanên qedirbilindî, însanê serbixoyî, yanî mesûlê bê nî hîrmîne partîyan, mesûlê komelan, rêxistinên medenî amebî pêser, nêzikê 200 însanên bijartî amebî pêser. Rastî o fotograf, fotografê de delal bî, yanî ez aye vacî. Dimaye ra beyanatê da nî partîyan. Beyanatê nî hîrmîna partîyan jî beyanatê de delal bî, rind bî. Gorê şert û zurufê welatê ma, sosyolojîyê welatê ma, yanî beyanat cayê xo de bî. Tabî însan eger î beyanatî waneno, qaytî beyanatî keno, î beyanatî de nî hîrmîna partî beyanat de wazenê, yanî cephe de millî demokratîk biyarê meydan. Yanî konjonkturel qaytê ci nêkenê, aliyê stratejî de qaytê ci kenê, no daha da çîyê de muhîm o. Ez aye vajî. Belê. Yanî rastî mesela amo orte, yanî xeta PKK bellî ya babo. Yanî a xeta xo de şona. Ama nî hîrmîna partî yewbînî ra nêzik ê. Yanî bîr û bawerîya nî hîrmîne partîyan, yanî yewbînî weş nas kenê, waştîşê nînan çik o, yanî hema hema zê yewbînî yo. Yanî eger bişkîyê, tabî karê înanê esasî, yanî o, ez aye vajî. Yanî çend rojî nay ra ver birêz kek Mustafa Özçelik amebî Hollanda, ez jî şiya a cîbîne. Min uca jî va, yanî rastî Bakur de, ez aye vajî, Bakur de pêwîstîya herî pîl, herî gird awa kî, yanî cephe de adrese yewbîyayîşî çin ya. Yanî tamam nî partî, her partî karê xo de azad ê, karê xo kenê, wa bikerê, ama pêwîstîya herî elzem awa kî nî partî gerek xo rê jû çatîye virazê. Yanî namê nî cephe beno, konsey beno, nêza, yanî gerek binê jû şemsîye de bêrê pêser. Belê. Ez aye vana yanî. Nî partî her jû bibo têlê şemsîye, ama wa a şemsîye ma hemîyan ma binê a şemsîye. Ha, ma binê a şemsîye de. Ya hunermendê tirkan vato yo varino zaf faşîst ho vareno, no rid ra yo şemsîya zaf gird lazim a ke ma pîyer bine de bîyamî yewca. Nika kek Sêdxan, yanî rastî rojev amo aye. Yanî eger nî partî, nî hîrmîna partî, bê nînan jî partîyê bînî jî estê tabî. Mesela TDK esta, nêza, KDP estê, yanî KDP esta, nêza, yanî estê. Ha, wa nînan jî, yanî eger ti wazena cephe de millî û demokratîk virazê, ti gerekî, yanî bê nî hîrmîna partîyan jî, î partîyan jî biyarê xo het. Yanî hêza xo xurt bikê, quwet bikê û teref be. Yanî eger nî partî çîyê de nîyanên bikê, O çax, mesela no, îşte, rojev kî ma vajim DEM Partî û Bahçelî û Erdogan û Ocalanî pîya, yanî, pîya dewam kenê, gerek nî partî cî, yanî, bêrê yo het, wa vajê ma jî teref îme, ti zana. Yanî xetê, yanî waştîşê înan estê, ma dî, yanî hîrê, hewt madan de rastî serva kurdan tawayî çin o, ama yanî, mêrik zaten paradîgma jî, paradîgma Erdogan û Ocalan jî, Bahçelî jî qebul keno. A paradîgma de jî tawayî çin o. O çax gerek nî partîyê ma elel acele bêrê meydan, vajê ma jî teref îme û waştîşê ma anî, anî, anî yê yanî. Gerek nînan vajo. Yanî eger nî partî, qaytê ez na îta eşkere vana. Belê. Ha, nî partîyan ra weş yeno, weş nêno, o çîyê de bîno. Belê. Ez aye vacî, ha, eger nî partî çê de nîyanên, no rojev de mevirazê, mîyarê meydan, rastî, xeterê de pîle kenê. Belê, spas. Belê. Îna nika naye vajî yanî. Yanî waştîşa min elel ecele, yanî, verê nî partîyan de, no esto, gerek nî partî no, karê înan o esasî yo, gerek nî, mutlaka, virazê biyarê meydan. Spas. Belê kek Selîm, yanî hem eynî pirs, yanî tu ra pers bikerî, tu pirs fam kerd înşallah. Ha. Seyîd Xan, sîyaset de, vatiş, qalîkerdiş û çîyo ke vanî, çîyo ke qalî kenî caardiş di çî. Yanî, merdim eşken zaf çîyan weşûn vaco, program xo de, talebon xo de, amancê xo zaf rind vaco, zaf rayîro raşt de bo. Feqet heyat de, pratîk de sîyaset pê quweta beno. Yanî ti ge quwetî tu çinî bi, tu ge, yanî qarşılığê tu ge yo komel de, yo cemat de çinî bi, ti ge quwet nêbî, sîyaset de û bîlxasa rewşa îroyîn de, ti muteber quwet nî, ti nibên teraf, ti nibên muxatab. Persê mar nê partî û rêxistinê ge teberî PKK, DEM Partî û ê bînan de tam da na noqta da. Programa nê hîreme partîyan zî û tebîr ma de zî. Yanî waştê ma, hedef ma, armanc ma, çî ma weş rindî û teqabulê waştê miletê Kurd keno. Waştê miletê Kurd ma zanî çi yo. Taleb miletê Kurd qet nêbo qedir xo tayînkerdiş û ardê xo ser o azad û serbest bo, war statû bo, qet nêbo. Nê nê problem çin o partîyan ma de, ama problem ma, ma her yew xo mîyan de quwet nîbî û ma pîya nîbî yew quwet. Madem ki wina wo, heyvêr her partî xo mîyan de sinî xo quwet bikiro, ene her partî eleqedar ken ama eya diyên de û bi persê tu girêdaye, nika acîlen, zarûrî û no, prosesa ke ma Bakurê Kurdistanî de hê tede, ma nê rêxistin partîyê ke ma vanê ke waştê ma, program ma, taleb ma raşt ê, ma taleb miletê xo gore hereket kenî, ma gê xo bike quwet. Polîtîk yo quwet, maddî yo, yo bîyayê ma bibo. No zî hem ma xo mumkin sinî mi va, hem zî wexto ma pîya kar bikirî, pîya gure bikirî, nezdîyê yewbîn bî, ma quwet danî yewbînan. Ez nêwazen dubare bikirî. Mesela, çîyo ke kak Sîdar va, no, kombîyayîş Çalıştaya peyên de, çîyo ke ez a pêra, da yo noqta zaf balkêş, mi dî ez ey vacî, Ya mesela weş kurdanê rewşenvîran, nuştoxan, akademîsyenan hati, hema hema pîyor memnun bî, kêfîn ûme ki new yo çîk wina yene bîyo. Merdim gê nê sinî şîrove bikiro, na yena na vate ki ma ene partîyêk îstî û xeta Kurd û Kurdistanîyê de eger ma beşkî rind hereket biki, xebata baş bikin, ma eşkinî bibî yo merkez pîya. Tek tek ma nêbî zî ma pîya eşkinî bibî yo merkez. Potansîyelo ku teberê PKK, teberê DEM Partî de esto kî potansîyelo zaf her o. Belkî 10 qatî ma hîreme partîyan rêxistina ra zêdêr o. Kadro, potansîyel û millî yo potansîyel taleb milletê ma o. Heta karşılığı DEM Partî de est. Mîyonê kitle partî de est. 6 milyon însanê rê donî, uca bîle karşılığı ma est, ma eşkinî bibî çekim merkezî nê potansîyelî, nê quwetî û no zî bibi sebeb ke ma zî bi xwu mîyanê na proses de, pêvajo de xurt bibî, ma pîya yobînû xurt bikî. Ey ra hem tarîxî çîyog ma omê na noxta de, çar parçê Kurdistan û bîlhasa Kurdistanê Rojawanî û Vakur de ma vonê qey Rojawan nînî pîyê het. Qey nînî, ma zaf çîya vanî, ama ma xwu ser gê vajî, hêvir ma xwu ra vajî, ma çima nînî pîyê ser? Na noxta de mesela ez vana werîkna, yanî keşka yew wextî Partîya Azadîya Kurdistan, PAK, Partîya Sosyalîsta Kurdistanî, PSK û Tevgera Demokratîka Kurdistan, Tevger, pîya yo çî virêşt, platform virêşt, bî nizdîyê yewbînan. Yanî werîna dewam bikerdêne. Qey ma kerd vila? Eger ew dewam bikerdên ke zemîn HAK-PAR bû û ê bîn zî rewna tedebçik ma pêrê weştin, HAK-PAR zî o wext bîyerî. Yanî ma ve agêrê xetayê xwu, kemasîya xwu, çîyo xwu gerek eşkera zî qebul bikê. Ha, nika nê hîreme partîyon dest pê kerdo, çi beno wa bibo. Wezîfego kueno ma ser, milî ma do, ma her yew xo het ra, ma bib tercumanî hîsîyatî wa vatişî însanan, miletê xwu û sinîk tirkî vonî bibi baskı unsurî nê, eyg nê partîya îdare kenî, şima mecbur î, çarê şima çin o, yewna rar çin o, bê pîya amyayîşî yewbîn de. Û no bibîyo merkez, şima givênî hem potansîyelo tebir nê partî de, hem zî çewrê bînî, qicîk bî zî, kilm bînî, KDP benê bînî, ku eyî zî mîyanî proses de gi bîrî. Ez çîk vac derg nikirî. Belê. Mesele pê şexsana hal nibena. Mesele pê tek yo partîya nibena. Mesele, mesele milet a, mesele yo welat ya, û meseleyê milet hem zî meseleyê miletê kurdî, ancax eyê ke îradeyê miletê kurdî temsîl kinî, her kesî mi ra bîrî têhet. Nê de çi zî esta, DEM Partî zî esta û tebir bîn zî estî. Ey ra ma bi xo sey Partîya Welatparêzanê Kurdistanî kesîn kes ma vanê ke pê şexsan, pê Abdullah Öcalan muxatab girewtiş, yew teref vênayîşî no xeletîya en pîl a, xapênayîş kurdan o, vernîyê mesela girewtiş o. Ey ra ma gênê na zîncîr bişkinê, ma rar akirê, ma bikirê ke yew temsîlîyeto millî ku eşken miletê kurd temsîl bikiro. Vatişî Partîya Welatparêzê Kurdistanî no nê şart û mercan de îmkanî ma tayn bî, şart ma giran bî zî, acîlen ma rê yo platformo millî ê temsîlîyetî miletê kurd lazim o. Spas. Spas weş. Belê Necla Xan, ti pers zana, ez pers tekrar nêkerî. No derheq de ti se vana, Hak-Par çi fikrîyena? Na, vanê ya, tarîx tekerrur keno. Na wextê kî to na pers kerde, sual ma ra pers kerd. Zaf na qal vana, Marx vato yew ray tekerrur, yew ray tekerrur o, raya didin beno trajîk. Yanî, daxwaza ma cî a kî ma na trajî nêjîm. Belê. Wextê kî 1990 da, yanî Abdullah Öcalan ard Tirkîye, dime ra Kurdistana Bakur da pir kes, pir rêxistin, pir rewşenbîr hat cem hev, partiyekî ava kir. Erê, Partiya Maf û Azadî ava kir. Hundira wî de kî hebû? Ez jî ew wext wê çalıştayan da hebû. Kirdkî, kirdkî. A, bibexşîne. Erê, ez jî o çalıştay da bîya. Nika ew wext kam bî? Selahattin Kaya bî. Şerafettin Elçî davet kirîbû. Hebû, yanî civînan cî hat. Rahmetlik Abdülmelik Firat bî. İbrahim Güçlü bî. Çi vacî? Celal Baykara bî, Osman Karavîl bî. Yanî bî cî bî her kes ra. Bisilman ra heta komînîstan, heta ateîstan, her rêxistin, îdeolojî, her partî hundira wî da hat cem hev, partiyekî ava kir. Partiyekî Maf û Azadî, Hak-Par. Partî, ev partî da hinek kes ma, hinek kes jî dûr ket. Xwedê razî be, hinek kes jî Xwedê rehma xwe lê ke, Abdülmelik Firat û Şerafettin Elçî, Selahattin Kaya. Herhalde kurmancîya tu hêna hol a. Zazakîyê tu xirab nîya ya. Otomatîk. Şano cî, şano cî coka, qusur de qayt mekerî. Îcî şî rehma, yanî rehma Xwedê, ez henî vacîne. Nika xeta ma çi ya? Xeta ma sor çi ya? Ma têdîne. Ma hîrê kesî nîcarê. Xeta ma ya sor sureta kurdî ey raqîb e. Ala Kurdistana û sîstemêkî sîyasî ye. Mesela me kurdî, ma têde vanê sîyasî ye, bi rêya kî sîyasî gerek ma serrast bikime. Henî yo. Bo sîyasî çi biko, 22 serrî yo Hak-Par esta. Ez nêvana îlla Hak-Par bo. Ama destê ma de ma vanîme têde. PWK cî, PSK cî, Hak-Par cî, KDP cî, PÎK cî. Têde nê bo armanca mesela netewîya me serrast kero. Yanî a nê araç, araç. Yanî ma mesela xe ebe nê aracan şikînîme bigihîşînme armanca xo. Bime îstasyonê dawîyê. Hênî vanîme. Nika Hak-Par esto, heqê hilbircartinê giroto destê xo. Ez jî bi rastî jinekî siyasetmevan im, kurdperwer im. Yanî nika du kes esto. Me benê hevalan jî mamoste teze ez nas kena, zana ama. Bi hevala, însananê PWK ma nêzîkê jûbînîme. Ma xetê ma aynî yo. Qey ma, tamam, kê ma ayrî bo, tay nêbeno. Kê to PWK bo, kê to Kurd, PSK bo. Yanî navê to bî Kurdistan. O têde Kurdistan xilas kerde? Nê. Demek ki ma realîst qaytê meselanê xo netewî bikime. Coka nika eger mesela PSK ya cî mesela PWK serrêkî bîna hilbijartin beno. Vacone kî tamam ma cayê xo de vindime, ama hîrê şehîran cî, hîrê bajar cî, hîrê îlçe cî ma çi bikime? Kongranê xo bikime. Ma nêvanê ke nê PSKlîyê, nê PWKlîyê, nê PÎKlîyê, nêzanim nê cî DDKDlîyê, nê cî rizgarîcîyê, nêzanim kukçîyê. Ma nêvanîme. Ma nêvanîme çi ye? Yanî ortê HAK-PARê de zaten o pirrengî esto. Ma pîya ma no viraşto. Ma çi qeyî quweta xo carêkî din bê ma xo rê koordînasyon çêkime, ma nêzanim federasyon çêkime, nêzanim çîyê de bîn. Willahî bîllahî ez nîya mêjî ya kerdî vana. No tenya quwetê ma, hêzê ma bigêro wext derbaz keno. Ma êndî destê xo bidime ser vîcdanê xo, bêrêne ma tehet. Ma serrêna bîna şonîme kongre. Ya cî bêrêne armanca ma nê hîrê xet ê. Mesela kurdî ya cî sîstemêkê federalî Kurdistana Bakur da virazime. Zor bidime dewletê, hukmetê Tirkîye. E wext werin hanî yasayekî, ma yasayekî se wazenîme. Kar û xebatê HAK-PARê cî esto no êrî de. Bangê nê heval partîyan cî keno. Vano kî, vanîme kî, bêrê ma pîya yasayekê senên biwazenîme. Dûr û dirêj hemen hazir bikime, bidime nînan. Miletê kurd cî nînan wazeno. Ciwanê kurd û neslê teze cî nîn çîyê nîyanên wazeno. To cayê de bîn de çîyê vacî, tene belevokî kî belav bikerîne. No bes nîyo. Bêrêne quwetê ma jû yo, didi yo, giranîya ma 100 o, 200 o, no muhîm nîyo. Xata mi muhîm a. Bêrê no xete ma tehetê da kamî heq û heqê hilbijartinê giroto destê xo, na firsetî ma kar bikime. Ebe nê firsetî bivênîme, kar bikime. Ew ego ê meseleyê bînan a deftere kerema xo ma bigîme, defterekî teze, sipî nêbo, ta qirem bo. Yanî tam sipî nêbo ne cî, mumkun nîyo belkî. Îronî kena, ma bême tehet, sa miletê xo hêz bime pêşîya baxçe, pêşîya însanekî ma berdo miletê ma, zerar do miletê ma, welatê ma, hêrê PKK de, Apo de, nizanim Bahçelî de ma quweta xo ju kime, şikîna nînan vacime. Pas kena, pas kena, ma gerek 3 deqê ma mend, 2 saet bo, ma nişkên tekrar bikerê, ma ha bê 2 saet ma hema hemen bîde, her kes ir 1 deqa yew zehmet. Kek Sîdar qala xo peyîn vaj, 1 deqa ma biqedne. Ya tabî weçînayîş çîyê de konjektürel o. Ama yanî senî no çayîştayê hîrmîna partîyan virazîya, uca de jî, yanî xalê de serba çîyê de millî, demokratîk ma virazim û armanca ma jî awa vanê. Yanî ez vana, to hanê deqê ma rê wext da ya, ez vana, gavarê ma çiqas ayrî bê, gavarê awe, şima gavar zanê. Belê, belê, belê. Ha, ma vanê vay. Gavarê ma çiqas ayrî bê, awa ma peynîye de yena pêser. Belê, belê. Ha, awa ma kotî yena pêser, ma gerek uca de bê, çîyê virazin, ti zana? Yanî gavarê ma ayrî ayrî yo. Ma gavaranê xo de her kes gorê xo xebat keno, kar keno, gure keno. Ama Gabarî peynîya de awa anê pêser, ma gerek çîyê de henên virazim. Ez rêna jî vana rastî vernîya nî partîyan de, yanî teyna nî hîrê partî jî nîyê. Ayî bînî jî hîna tever ra yê. Yanî ama guro rola herî giring zêde serî nî hîrmîna partîyan a. Nî gerek no xusus de xo berzê vernîye. Yanî vernîye de gure bikî. Ez zaf teşekur kena, spas kena. Û her du hevanan ra jî zaf teşekur kena. Şima pêro weş û war bi, bimînê weşîye de. Şima ser o. Kekê Selîm, ti yo deqa. Wext ma nimend, wa niqedîyo. Yanî adresî ma yewbîyayîş o. Yanî ma Partîya Welatparêzê Kurdistanî nivanî adresî yewbîyayîşê ma yê. Ma pîya yew adres yo, pîya ma virazî. Ey diyîn zî î roj zaf qalê biratê, biratê, biratê bena. Ez yew çî vacî, meseleyê Şêx Seîd ra pê, zulum, zordarî ra pê, şarî ma yo qala tarîxî vata, ez tekrar kena. Vanê ma û tirka ma pêra este şikit pîya nidusîyen, guyn rişya arî nidîyena. Arê nibena. Este şikyo pîya nidusîyeno, guyn rişya arî nidîyena. Wa her kes inê bizano. Spas kenê. Spas weş ke, Necla Xan. Yanî ju deqa de însan çi vaco nêzana, wextî rew derbaz bî. Bo xeşî, yanî ev hevaltî navbera me û tirka de nehewce ava be, bibo. Lê navbera me Kurdanê Bakur de ver de bibo. Zaten Kurdê bînî û vacî çi, welatê girs cî hetê ma der ê, ez şikîna nî vacîne. Bimînê weşîye de. Eyvallah. Şima ser o, belê, spas şima hemîyan rê, mi cuwa ver va ez rayna vac, biratî yew dadî ra benî, yanî şar nibeno bira, beno dost, beno cîran. Belê, ez rayna heme em xebatkarên Çarpel Medya rê spas kena, înan ke bi komenteranê xo paşt da ma înan rê û înan ke kê xo de ma temaşe kenê spas kena û şima hemîyan rê zaf zaf spas kena. Bimanenê weşîye de heta bername o bîn. Şandê şima weş bo.